kekam dodo, laso kachethekdun amatsi asap penang abang apor peleng chet lapu. Lasi non abang ilitum apor kehor ateng pen asapso apor pepar chet asonlo, lasi diya iktha. Lasi non abang ke pederdepin pen labangso Hacha kekan ajai mek le chengponlonang. Lasi labangso Hacha kekan chengche aphrang itum kachophapo manpeng pipo. Ladet pen aphi le kekan lapthunang, lasi labanglo ajai mek ke lasi pederdepin pen neli hala si pini labangso Hacha kekan ajai mek along ilitum kachophapon Johnny Timung sir aphan dak athengno lo-an kevangji aphansi choningri-iklo. Lasi alangliphan manpeng kedo Karbi apoho pen karcho aphansi choningri-iklo. Si chorolo sir, alangliphan. Dui tha sir. Dak arjap aplap nang ho. Oh. Pen non puthot dothulang ilitum along Karbi Anglong Autonomous Council along MAC akehaipi Kadom Terangpi alangliphan tame dak athengno lo-an kevangji aphansi choningri-iklo. Ya, hala tovar abang. Alangliphan ta manpeng kedo Karbi apoho pen karcho aphansi choningri-iklo. Lapen puthot ilitum along dothulang Diphu Government College along Assistant Professor akehai Philip Taro sir alangliphan tame dak athengno lo-an kevangji aphansi choningri-iklo. Hop puna dei. Pen puthot dothulang ilitum along KSA along keklem abangphu lo alangli akehai Lidonsing Timung. Along Karbi Traditional Music Culture and Research Institute along a principal akehai AGS klem abangphu akehai Thong Timung. Alangliphan tame athengno lo-an kevangji aphansi choningri-iklo. Alangliphan. Mate Jamali Athon pu bangso a-circle along pini aningkan pini sono thaksi aningkanvang kedamtang aningkan ko-an pen lone ta Karbi Lo Charli Jutang Aterang atum pen kepathikpon Hacha kekan mate Post Harvest Festival pu ta pupu. Mate ako iti pulo la Hacha kekan abang ke Dancing Festival pu ta pupu. Athe mane, laso Hacha kekan ke ilitum aningkanvang ta Arkoi chiklo tarik 14 pensi chengponlo. La, mane ilitum sok rot-et pen, chero-et, rim-et, bi-et pen bangso neli ta ni absent si pilang. Neli ke MAC man mengko pen ta nangdunbomlo. Lasi bangso ahithi along bangso kangpu amei along pini aphrangsi neli amen ta rang-ikpo dia neli alang roman bi pen Karbi Anglong Autonomous Council along nelitum along klemrapet Kadom Terangpi MAC Sarupathar lapen ke ilitum along Karbi Lammet Amei along konchunbang Joysing Tokbi akehai lapen ke Karbi Film Society along akonchunbang Molsing Rongpi akehai pen chenglok pini dak social worker Kesop Timung akehai, KCS lapen hala Karbi Traditional hala, bangso a-class along a-principal pen chenglok pini KCS along Tisso sangho lapen ke KSA pen penlok ilitum along dak Rangsina Hanse akehai pen chenglok, Assistant Professor Diphu Government College Philip Taro lapen angton ladak kethe keding aphan ang ladak kedo-an aphan neli ahin pen alanglitum aphan ning kangsam ning aklong pen alanglitum aphan Hacha akarlong pajirlo, kardom. Lasi kaningje dam-oi alam ke thangta avelo. La-an jole ning cheparong abang ke le je ilitum along non ove kimi atum Karbi Lo Charli Jutang Aterang atum pen alanglitum pen kaiketa bangso patirpi pon pen kirim pon thip pen je bang akhei pini Diphu ason son ahithi along ke monit pangvoi kedo adim along tame je Karbi atum Hacha kekan, Hacha kekan pilo lake Post Harvest Festival, mate dancing, also known dancing festival pu ta pupulo. Lasi labangso kekan ke le je itum chipachinilo je dak atum anta arjupo pu thanlo laso kekan ke pu. Sitame pini dak kedamtang aningkan pen non an kedamtang ko-an aningkan, ko-an aningkan throksi nerkep aphrang lo. Tangte pini ladak Diphu rongsopi ahithi rat sai klembang Kesop Timung, Rangsina Hanse, Diphu Government College along Professor Taro Sangho, lapen Film Society along kongchunbang akhei Rongpi Sangho pen chenglok kadokave kethe keding atum, mena Karbi akhei jutang jumat kachinghon arat atum. Amutpi alam lo, ning jangremlo pu abang lo, neli pu abang ke. Pini laso Hacha kekan ilitum dak Jambili Athon athengno along nangbi tan thek, nangbi thek ke ning jangremlo. Te kedamtang arni ilitum si dak ke Sonu Sokleng, ilitum arongsopi Diphu ke. Sitame ilitum akarkli kaphejok, kardom kardi ajat apusitame ilitum ke bang madu aphan apasung sepin pensi ilitum kelun kekan, ilitum aniti nihat kadokave cheklem bom angbong pen sitame ilitum kedamtang aningkan ahut penang aningkan phonanglo. Isi isi apot ahut pani thom laso kardom kardi ahut ladak pupu anat puta bikokpo, haputa bikokpo, lut longle, dam longle, monit cheleng longle, dam longle. Lapen anta pinchong. Lapen isi abang ning phophe dam abang do, ilitum Karbi atum. Nahok ta ning phophe neli. Eson abang ning phophe nai abang lo la ase kethe abang. Pini dak hachak kan do pu abang ke, la mei abang. Ajang si bang pinchong dam asar jutang ke bang longle angkor pachoran si angkor jihuan si Diphu kangve kan thai dang. Si bang ingki kave kan thai dang. Si bang somu si ajang pinchong bang dam asar jutang. Bang iru elongki pen thare pen sami malong aleri bang jak ve lo jeng ri. Rin ma krim chong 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 di, ram ma kram chong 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 di, ora e. Thare sami jong. Eka di ketin ipan somplong kathi kelokang tum dam dam ta. Iku sodhare sami jong kathi kelo kangkum jeng hom nong tut ke bu kaleng anglong ka. Sami, sami sarlong, kedor lang ranam, kukoram, kedor lang ranam, lenang terno. Keni sodani, kun seng long, apa sing Bang Longki Bang Mansing, si bang ajang nam kori, si nangdu alam ni, si dare pen